الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأيها الأحبة، أحييكم بتحية إسلامية، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام. فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله عز وجل هو خير زاد يتزود به العبد للقاء ربه يوم القيامة. وسئل الإمام علي عن التقوى فقال: هو الخوف من الجليل، والعمل بالتنزيل، والرضا بالقليل، والاستئداد ليوم الرحيل. musidɓe julɓe tedduɓe teddirɓe l'islam, ɓawo en yettude o bajjo seniɗo wawɗo mo ronkata wiyeteɗo Allah, taguɗo en waɗi en bani adama, taguɗo en waɗi en julɓe, taguɗo en o waɗari en e kulle, o waɗi en kadi tagu ɓurgu moƴƴude e tageli ɗin fop, o teddiniri en kadi l'islam. O inni ka deftere makko: wala qad karramna bani adam, mi woni min teddini ɓingel adam. ko ɗo wiyete Allahu subhanahu wa ta'ala. aray insha Allahu fa inna khutbati ma hadaratikum insha Allahu sawfa yaduru hawla awliyaullah. haray yewtere anden hinde yilo e toɓɓere wotere nde juutata bi iznillah, ko wiyete kon waliyaɓe Allah. ene hara ko wiyete waliyu no woodi, sino woodi ko homɓe woni ɓen. no woodi ko wiyete waliyu, no woodi ko wiyete awliyaullah, waliyaɓe Allah, no woodi kadi ko wiyete kon waliyaɓe sheytan, no woodi kadi ko wiyete ɓi waliyu kadi no woodi. hande noon ko yewteten ɗo inchallahu ko fi awliyaullah, waliyaɓe Allah ɓe. yo toro Allah subhanahu wa ta'ala on yo Allah hawrindina mi wonɗo e yewde on ko yaadi e deftere makko nden e sunna nelaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam. fa qabla an adkhula fi lmawdu as'aluhu subhanahu wa ta'ala an yaj'ala kulla kalimatin aquluha huna khalisatan liwajhi lkarim, wa an yaj'alakum ayyuha almustami'una alkiram min allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. ado en yewtude inchallahu, miɗo toro Allah yo Allah arsika min wonɗo e yewtude on hara ko mi yewtiri ko fi makko. o woɗɗintina yewtere nden yiingo e nani yo waɗu yewtere nden hara ko fi makko kanko tun woni ko mi yewtiri. o waɗa on ono wonɓe jentitade hara ko jentitorɗon fi sabi Allah, gollitiroyon kala ko hawroniri e deftere makko nden e sunna makko on li wajhillah. uzakkiru nafsi wa iyyakum bi hadithin min ahadith al-mustafa sallallahu alayhi wa sallam alladhi yarwihi ash-shaykhayn imam al-bukhari wa imam muslim. qala alayhi salatu wassalam: inna fil jannati shajaratan yasiru ar-rakibu fi zilliha 100 amin la yaqta'uha. wo leggal hinoka nder aljanna, leggal wo waɗɗiɗo dogay e ley ɗowdi maggal ɗon duuɓi 100 hara wawari taƴugol ɗowdi leggal ngal. duuɓi 100. ko mbo Allah marani ɗum ɗo ko ɓe wiyeteɓe awliyaullah, waliyaɓe Allah ɓen. yo Allah waɗu en e maɓɓe. haray ko dado en natande wiyeteɓe waliyaɓe ɓen, hiɗen andintina ɗo neniraɓe meɗen e bandiraɓe meɗen fou, wa khassatan annisa, sonnaɓe ɓen. al a'immatul arba'a, karamokoɓe ɓen nayo ɓe anduɗen ɓen: al imamu shafi'i, imamu ahmad, wa imamu ahmad bun hanbal, wa imamu aba hanifa, wa imamu al-bukhari, wa malik, wa ghayru haula
hafazu alquranul karim tahta aidi al ummahat. ɓe ceernoɓe ɓe mi woori ɗo inde muɗum ɓe fimum luttata ila yawmel qiyama, ɓeɗo fo ko ɓe jangi ɓe hunji qur'ana koye sookeje yumma maɓɓe, ko yumma maɓɓe en hunjini ɓe deftere allah nden, hunjini ɓe sunnane laaɗo sallllahu alayhi wa sallam. ko fiiɗum si ɓe inni wo al ummu ko madrasatun, wo nenejo on wo ko o l'école, si o moƴƴi ande haray communauté on fof moƴƴoya yeeso, yo allah dandu o bonde o ɓoylade ko yeeso ton ɓurata hulɓino yaade. so nani imamul boukhari, o nani imamu ahmad, imamu shafai, ko ɓe nenirama ɓe dari darti ha qur'ana e sunna, l'islam wawi heƴugol ka salaji maɓɓe. woɓɓe maɓɓe ton en ala nadde détail on, hara mawɓe maɓɓe mayino neɓi woni no aliyatima, nenejo on daro haɓɓo dadito ha no ɓiɗɗo wonira goɗɗum jango. kamɓe ɓe mahi hakkille ɗen ɓe mahanari ɓe cuuɗi ɗin, enen hiɗen mahande ɓiɓɓe ɓen cuuɗi ɗin, en ala mahande ɓe haqqillaji ɗin. goɗɗo wakkiloto ɗo 50,000 euros, 10,000 euros, 5,000 euros sodugol parcelle goto, sodugol parcelle goto fi avenir ɓiɓɓe. o wakkilaki ɗo ƴettugol ɗo 5,000 euros ɗo naɓa paykum makko yo kon hunjoyo qur'an, o innayi hino satti. nawɓuɓen no andi kamen ko ɓuri e sattude kon fof no gasa ko 100 euros ma 150 euros, hara ɗuuɗi han par mois ɓurata 250 euros, hara ka ɓuri e ɗuuɗde ɗon, kono haray no wullede ɗin hiɗi satti. kono si tawi ko sodugol ɗo parcelle ɗo mo 10,000, 15,000, 20 euros ka hoore lawol, haray hiɗa wakkili fi avenir paykoykoy. ɓe inni wo sa mahani paykun suudu, a mahanari hakkille makkun on, a mahi suudu ndu, a maranimo cuuɗi ka o hoɗa, kono a mahari hakkille makko ɗen, ɓay tun hakkille ɗen mahaka ko ɗen o ƴettoyta o liɓeroya suudu ko mahanɗamo ko. sa etike noon ha a mahi hakkille makko ɗen netto o woni nendi, o ƴettay hakkille ɗen e ko o heɓi ɗon kon o mahnoya cuuɗi hoore makko, hara ko moƴƴuɗi moƴƴanima moƴƴanimo. dalil meɗen e muɗum omo ɓe innata umaru bun abdul aziz, lamma hadaratuhu lwafat sa'aluhu ya umar anta amira almuminin famaza tarakta li auladik. ene amir, hande noon joni a hewti ka wiyete ɗon ɗeɗɗere mayde nde nangima, hiɗa mari ɓiɓɓe 11 ma 12 no ardi o riwayaji ni, ene yetimen ko honnum accanɗa ɓe ɓiɓɓe ma. umar o jaabi, o moɓidiri ɓe fo taw, o inni wo taraktu lahumullaha wa rasula, miɗo accani ɓe allah ene laaɗo makko on, in kanu salihin fa inna allaha yatawalla salihin. si tawi ɓe hara hiɓe moƴƴi, mi newnoɓe needi moƴƴiri, ɓe andi allah, ɓe andi nelaaɗo allah, fa inna allaha yatawalla salihin, ko allah ƴettata fi neɗɗo moƴƴuɗo. sa woni aade moƴƴuɗo wata mapo ko ñaama, ta mapo ko holta, ta mapo ka hoɗa, ta mapo ko honno waɗata avenir ma on. la takhaf abadan li mustaqbalik in kunta taqiyan. si tawi a huli allah wallahi ta mapo fi ɗum, ko allah fa inna allaha yatawalla salihin, ko allah ƴettata heftata fi aade moƴƴo. wa in kanu gayru zalik, si tawi noon hara on moƴƴa, hara mine irano ɗum ɗon, law taraktu lahum mala qaruna ma nafa'ahum shay, simi accaniɓe jawdi ko qaruna accano hay hunde wawaɓe nafude. o yini noon kanko wohimo mooli allah nde o yangoto fi jawdi o accana ɓiɓɓe makko ɓen hara wonaɓe moƴƴuɓe nafitora ndin jawdi ɓe funsandi hara hasbore makko, hasbore jawdi ni ko kanko fawi. o amma noon si tawi hara noon pellet hande kadi ko moƴƴuɓe, ɗum noon hara e mapinamo ko allah ƴettata fi maɓɓe. si tawi noon ko bandi o accata jawdi fi bandi, ko funsoya ndin jawdi ɓaawo makko hara hasbore jawdi ni ko kanko fawi ka gabru makko. ko ɗum si ɓe neniraɓe meɗen ɗo ɓe ne ani en imamul boukhari, ɓe ne ani en imamu ahmad bun hambal, imamu ahli sunna wal jamaa. ɗi gayi ɗo ko ɓeɗo wiyete rijalum, so nani worɓe ɓen tigi ko ɓeɗo worɓe, no ka worɓe ko ɓe fi maɓɓe jantete ko ila yawmil qiyama. umar o ɗo ko ñande o mayeyno ko tawi hay hunde ko woni ka nder suudu ala, kono o acci ɗum ɗo
en wowlay fi makko ila yawmil qiyama o nde wono fayɓe ɓen e hoore ɗum ɗo ko ɓeɗo wiyete awliyaullah ko ɗum haray si ɓe inni sonnajo on ko madrasa ko l'école fopp haray hino nder ɗon babajo on hino woodi rôle makko on yaltugol ɗaɓɓa e arsikeji ɗin adda kono amma tarbiyatul aulad ɗum ɗon ko waɗɗi koye sonnaɓe ko ɗum si ɓurnaɗon ɓe maaki kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati on fopp ko on ayninaɓe on fopp kadi on landitoyde fi ko aynaɗon kon sonnaji on landitoroyde fi suudu ndu e fi ɓiɓɓe ɓen e fi ko moodi makko accika nder suudu kon si tawi ɓe jangi ko oɗo woni ko fawi si ɓe jangari ko kanko kadi woni ko fawi kadi yo Allah moƴƴinan en ka nder suudu e ka yaasi si ɗum noon feƴƴi ayyuhal ahibba fa man huwa al wali ene waliyu no woodi hi awliya Allah no woodi waliyu ko wiyete kon waliyaɓe Allah ɗum hino woodi dalil meɗen e muɗum Allah subhanahu wa ta'ala wa dalika deftere makko ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun ɓe wiyeteɓe waliyaɓe Allah wo kulol fawaki ɓe nde hiɓe maaya ɓe si ɓe mayde ɓe mapaki wala hum yahzanuna fi ma taraku wara'ahum min al usari wal aulad ɓe sunaki ko ɓe acci e ɓawo maɓɓe ɓe ngureji maɓɓe nde ɓe maaya haray ɓe hula hay e hunde ɓe andi haray ɓe andi ko honto ɓe waɗi ko ɓe fokkiti ɓe mapaki kadi ko ɓe acci ɓawo kon si ɓe heɓay ko dankanoɓe ko ɓeɗo wiyete awliyaullah sa woni e ɓeɗo haray tigi tigi a woni waliyu ɗon wona ko rondete koko yengante seede mum subhanahu wa ta'ala o daali wo ko allazina amanu wa kanu yattaqun ko shartiji ɗiɗi pet waɗay ma goɗɗo wali ko al imanu billah wa taqwallahi azza wa jal sa heɓi ɗiɗo fil ghaibi wa shahada kene e gundo hara ya woni waliyu Allah fal waliyu kullu man kana taqiyan fa huwa waliyun lillah subhanahu wa ta'ala kala neɗɗo laatiɗo ko hulayɗo Allah fil ghaibi wa shahada kene e gundo simi weddike min tumiɗo andi Allah no rentilam siko yeeso mon kan ɗon kam feƴƴiti hande kadi sa heɓi ngol kulol ɗo andu a heɓi ko wiyete kon wali joni noon no woodi awliya'u shaytan no woodi kadi ko wiyete kon awliya'ullah noon ko ɗi sartiji ɗo allazina amanu ko ɓen gumɗinɓe Allah wa kanu ɓe laati kadi yattaquna hara hiɓe hula Allah inni lahumul bushra no wodani ɓe welo fil hayati dunia ka gurran adna ɗo wa fil akhira e ka lakara kadi ɓe heɓay welo nde ɓe maayi haray ɓe hula hay e hunde ɓe mapaki e inata Allah hollay ɓe mayde maɓɓe nden kono nde ɓe maayi haray hay hunde mapinaɓe par ce que hiɓe anndi ko ɓe wuuri e muɗum kon walihaza qala ibnul qayyim al jawzi rahimahullahu ta'ala a'zamu nasihatan fil hayat hiya maza انظر إلى حالك الذي أنت عليه إن كان يصلح للموت والقبر فاستمر عليه وإن كان لا تصلح لهذين بيني فتوب إلى الله وارجي إلى الله سبحانه وتعالى قلون سيخ ابن الجوزي بماكي ووسيه برطو مونده وسيه وكو وسيه دو wo ya ndaru alhaali ma on fewndo ɗo ka fewndiɗa ɗon nini hiɗen habbi ɗen e hutuba juma ɗen habbi joni en juula joni juma inchallah wo ya ndaru no fewndorɗa fewndo ɗon golle maɗen kene e gundo wo si tawi fewndo ɗo a andi ngal gollal ngal wonɗa ɗo e muɗum si a maayi fewndo ɗo hinno moƴƴanma ɗabru ma on no moƴƴanma wo haray continue ko wonɗa moen kon haray koko moƴƴi no mi woniri fewndo ɗo ni ila weeti nde yontere feƴƴune ɗo fof komi golli kon fof ndu lewru ɗo fof komi golli kon fof ma komi woni e gollude kon ma komi miiji gollugol kon fof wosi mi ndaarimi tawi pellet ɗum ɗon no moƴƴani mayde e moƴƴani kaburu an on wo haray yomi continue hoore ɗum ɗon mi jokko ɗon wonon kono so tawi miɗo anndi pellet mi faalaka mayde nden nanngalam fewndo ɗo wo haray yomi anndu pellet kon komi jokki ɗon wona ko moƴƴi yomi tuubu mi rutto ka Allah wasiye ɓurɗo mawde wasiyeji ɗinni o ɓe mi e ndaara hoore mum mayde nden no wawi nangude lan joni kam mi woni e hutubude ɗo no woniri kande wawi on nangude ka joɗɗon ɗo ɗon habbi ɗon jentade hutuba wosi tawi noon fewndo alhaali an o yimɓe ɓen ko andi koko feeñi kon
ko suuɗi kon ko min tun e subhanahu wa taala woni ko andi. Si tawi pelleti miɗo felliti fewndo si mayde nay giilan mi mapaki naatoy gollan qabru min tun e golle an nder to mi mapaki mi hula hayye hunde o haray pellet gollal ngal mi woni e fewno muɗum o fewndo haray ko moƴƴal. kono noon si tawi mi falaka pellet mayde nangal am fewno ɗo sabi miɗo okkodiri e riba, miɗo ño'i, miɗo feni, miɗo jeeni, miɗo wujji, miɗo jatti, miɗo tooñi, piiji ɗin fof dolle dolle ñamale e hoore an kala bakkato yimɓe andi ka be miɗo tuusiri gokkum mi falaka fewno ɗo wo wandu pellet ko jokkuɗa ko wona ko moƴƴi. sina ɗum si tawi pellet wo ko jokkuɗa ko moƴƴi wo a hulata mayde nden. yo Allah okkoren battane moƴƴo. o ceernojo ɗo wi ibnul hibban o wi ma aqbala abdun bi qalbihi ila Allah illa aqbala Allahu bi qulubi almu'minina ilayhi hatta yarzuqahu mawaddatahum wa rahmatahum. o ceernojo ɗo wi wo hay goto e waliyaɓe Allah e gomɗinɓe Allah o ƴettari ɓernde makko nden o fewtininde e Allah hattirde e fewtingol ko wawɗa kon ko wowlugol ngol fi convenkol jama. ƴetta ɓernde ma nden fewtinande subhanahu wa taala. wandi nelande ɓe landano ɓeyni attaqwa ha huna ko wiyete kulol Allah ngol ko nder ɗo woni ko singol jooɗike nder ton ngol yalta noon hande kadi ka yaasi. oɗo non o wi ma aqbala abdum bi qalbihi ila Allah, hay goto ƴettari ɓernde mum nden o fewtini ka Allah illa aqbala Allahu bi qulubil mu'minina ilayhi, sina Allah ƴettay ɓerɗe gomɗinɓe ɓen foppo kadi o fewtina ɓerɗe ɗen e ma hatta yarzuqahu mawaddatahum, ha Allah on arsika ma giggol maɓɓe e yurmede maɓɓe. hara fof hino yiɗuma, fof hino teddinma, fof hino faalama ka hewtuɗa o hara hiɗa hetti. nde ɗum ɗo no waɗa o hara e ƴetti ɓernde ma nde nga fewtini subhanahu wa taala ko kanko yiilindirta ɓerɗe jiyaɓɓen fof no e hakkunde kolli ɗiɗi e kolli Allah yuqallibuha kayfa yasha. Allah no yiltinira ɓerɗe jiyaɓɓen no faalira o. goɗɗo no weeta bimbi hara ko julɗo nde kiikiɗe no hewta hara wonti kefeero, mo wona kiikiɗe ko kefeero nde no weeta bimbi hara wonti julɓe. ولهذا كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، أو اللهم يا مصرف القلوب صرف قلبي إلى طاعتك. نلا رسول الله صلى الله عليه وسلم هيو نو درغول دي دعاء جدي اللهم يا الله كو أوني ويلي تيدو برد جيابه بيني وثبت قلبي على دينك متوري كما تبنتم برد أندن هوري دينما. وتواي حديثي جبرد يهول بناد أو حديث weta ko a julɗo ɗo e kiiki hara wonti kefeero hara yeeyi diina ma kan fop aduna. amma noon ɗa wona kadi kiikiɗe ko a kefeero ɗo e bimɓe kadi Allah subhanahu wa taala bagorima yurmede makko nen a tuubi a ruttike. sifa warnoɓe wonkiji temedere ɗin ɗon fof wawɓe warde ɗum ɗon fof o tuubi o rutti o laɓɓini ka subhanahu wa taala o maayi o yehi aljanna. no woodi woɓɓe wuuruɓe e bakkatuji jusqu'à la dernière minute ɓe tuuba ɓe rutto ka Allah hara lam yasjudu lillahi sajada, hara o sujjadaari Allah hay sujudu goto. Allah bagorimo yurmene makko nen o maaya o naata aljanna. idan iza su'ilna faman huwa alwali falwaliyu kullu man kana taqiyan lillahi subhanahu wa ta'ala. kala on laatiɗo ko julɗo himo gomɗini himo hula Allah o woni wali. no wonnon awliyaullah on allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya, ɓeɗo ko awliyaullah. amma noon toon kadi awliya'u cheytan waliyu cheytan ɓen noon kadi hiɓe andi toon fiifotoɓe pette innay ɓe ɗum ɗo waɗu ɗum ɗo waɗa ɗum ko awliya'u cheytan noon. ɓen ɗo yo Allah dandu en siga ɗin piiji ɗon na ɓen innay ɗo ndiyar saƴo jooɗi ɗan saƴa ɗum ko goɗɗum go noon ɗum koye juuɗe Allah woni. no wodi toon piiji joyi andaɗi sona subhanahu wa taala. sa yi noon goɗɗo no waɗa piiji gono toon ko ngalɗini ko golle cheytane ɗin naya inno oɗo kaari dey ko ɗum tedduɓen noon la. waliyu tigi ko on neɗɗo gomninɗo hara ko kulowo Allah. fi on ɗum qala Abdullah ibn Mas'ud wa Abdullah ibn Abbas rahimahumullah radiyallahu anhuma awliyaullah wo waliyaɓe Allah ɓen tigi allazina idha ru'u zukira Allah, ko ɓen ɓe andata no yiruɗaɓe tun a anditay fi Allah. kala sa yi'i gando hara hiɗa e goɗɗum a falaka o tawama e muɗum ɓen woni waliyaɓe Allah. hiɗa waɗude goɗɗum a andaka a falaka kaari en yiyanama ɗum
ɓen ɓe a faalaka yiyanama ɓen ko awliya Allah ma hiɗay alhaali amma coñ nokku ka jooɗiɗa ma ɓornateri ɗi ɓorniɗa ma ko wonɗa e wadde ko wonɗa e huwude a faalaka docteur kaari oustage kaari alaji kaari en tawama ɗon ko ɓe wiyete awliyaullah alladina ida ru'u dhukira Allah hara no yiruɗaɓe tun ɓe andintinde fi Allah kala neɗɗo mo wonduɗa leere goto leeri ɗiɗi leere tati o annitinarima fi a wuuri seeɗa maya e pooma on ɗon sansu on ɗon on ɗon na o weldiɗɗo non ko wiyete giɗo ko andintinayɗoma fi lakara o andintinama o aduna ɗo adduniyal faniya o ko lannayɗo ni o andintinanma fi lakara luttayɗo on oɗo leere juulugol mayi juulo en habboɗen ha juulen si yehen sey yehiɗo joni en leeta e waktu on ka jamiu e hande bayana hino woodi darsu oustage kaari en no nokkel kaari watten o bayana ɗo heɗoɗen on ko andintinayɗoma fi lakara kono yewe mari kaari no soodi tumbere nokkel kaari ka hoore laawol neɗɗo on waɗay ɗo magasin ji 10 on nawgiɗo moƴƴo kaari no yaltini sorti disiwal o sansino ngala ngal o joguno on na o weldiɗɗo moƴƴo kaarijo fewndo famille on fop ɓe gonne heeɓi kaydiiji ɓe fop hiɓe États-Unis ɓe yano Japon ɓe no Canada ɓen naɓe weldiɓɓe moƴƴo ko andintinayɗoma a wuuri seeɗa maya e pooma ko on woni giɗo maɗa en toro subhanahu wa ta'ala yo Allah okku en battane moƴƴo yo Allah waɗu en e waliyaɓe Allah ɓen kakene e gundo aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام وكفى بها من نعمة مسيب جول بتدب باوين يتد الله لاول إدبل جولا برنا دو تاغي فنgon صلى الله عليه وسلم أم الله تاغي توتكو رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين من نولراري مسنا يرمين ونند تاغي فنgon فو ɗum woni julɗo e mo wona julɗo fuu naftoro e muhammad sallallahu alayhi wa sallam en juula e makko kanko e ɓeygure makko nden fof e sahabaɓe makko e kala wonɓe e etade wongol e laawol ɓeeɗo ila yawmil qiyama yo Allah wattidu en e maɓɓe musidɓe julɓe tedduɓe khulasatul qawli on awliyaullahi fa kullu man kana taqiyan mu'minan taqiyan ko ɗum wiyete waliyu haray ko en gomɗin waliyaɓe Allah no woodi no Allah inniri noon ala inna awliya allahi la khawfun alayhim ɓeeɗo ɓe hulatade nde ɓe maaya ɓe hulata kadi kala alhaali no tawriɓe noon haray ɓe woni pré no woodi woɓɓe goo hay si tawi ɓe yalti hara mayde nden ɓe fottu ɗon haray ɓe woni pré yo ɓe yahdu no woodi noon woɓɓe ɗo si innama yo ɓe heblano ɗo fi mayde nden ɓe wawi heblade ɗo duuɓi 10 hara ɓe wawari timminde fi yo newo fi no ɓe fatora a ɓe wonɓe preeɗa ɗon tawata nde ari wo juhataɓe ɓe waɗiɗo ka hakkille maɓɓe ɓen pellet mawta fa qul innal mawta alladi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum on fottay e mayre anda ko honto newne yurde hiɗa yahude ni kayde kadi hiɗe ɗaɓɓitudema on fottay ñande goo ɓeɗo hiɓe woni pré si yehi ha hewti o daraja ɗo andu hara woni ko wiyete ko wali no woodi noon goɗɗo oɗo ko ɓi waliyaɓe Allah ɗum no woodi waliyaɓe Allah ɗum kan no woodi waliyaɓe cheytani kay haray no woodi yo Allah waɗu en waliyaɓe awla ka konngol e ka kuugal allahumma la tufarrig hadha aljam illa bi dhanbin maghfur wa sa'yin mashkur wa amalin mutaqabbalin mabrur allahumma ij'al jammana hadha jamman marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا مطرودا ولا محروما اللهم فرج هم المهمومين ونفذ كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وجميع موتى المسلمين اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوها وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين واقم الصلاة